tug mé iad seo ach níos lú le a hall. Oh, an bhrónar mem, but is an bhéad amháin a hasisiad ar fad. Tá seachtalog an nocht go bra. Dá gurma bheith ó cahabh agam. Tá mé tnú leis an ihe nocht. Cé a ceappa, gurma bheith cahabh gumsa comá. Must be destiny. Feicigh mé hu a nocht. Fága mé rud beag níos lú a nocht, all right? Tá cuine person agam. Yeah, right. Pau, go on, gnairi last. The grad lad. Hi, how does Finn Lumiana do? Hi, an tuidir seo tastal room le a hall. Agus tug mé iad seo ach níos lú le a hall. An bhrónar mem, but is an bhéad amháin a hasisiad ar fad. Ní ha, bosca níos lú atá gceiste go. An bhrónar, mí díalta amach na caim beaga. Na boscí? Tus nach bhfuil an méid sinú an méid price níos lú arthú beidir. I mean, féic an dáta Éaga. Yeah, but sure an dáta Éaga sin go bra gine úsal. Did sa beidir? Cearcolóir, ícigh mé as an omnálan is. Well, idir an gine úsal seo beag nach gente? Tá mé cúpla rud i dhéobh zero. An gurtha ceise an bhfuil éon rud eile ó ghlacha eile seo. An bhfuil éon rud eile á ghlacha go teachas é seo? Níl. Agus ar ghlach sé seo hána. Ar ghlach tú é seo hána? Glach feabhad. Agus ar bhra sé anglach rineis nó dacrach faimarío. Ar bhra tú... an bhrónar. Ar bhra tú... Aoife, an bhéad tá tachtaí ar chnús an seo dín gine úsú le a hall. Ion tú darú ar do... Tas an bhfuil gach go atá tastalú me an is.